Greater Volongkom Aji Club ahin pen chepatirpi ponsi Ingdeng hini Winter Badminton Tournament 2023 apartment Mesen pen pachun ponlong pamilu KAC along Sports and Youth Welfare Chairman Longki be asar pisarbura Karlitang Joycing be lapen Karlitang anima intipi atuma men pen Ingdeng hini Winter Badminton Tournament 2023 Greater Volongkom Aji Press Club ahin pen chepatirpi ponsi Nini apartment badminton ki pathu ki bipon Labangso Ingdeng hini Winter Badminton Tournament ke pathu ki bipon along badminton ke pathu sonamung KAC along madram lekthi alang liya hin pensi nangchirap chito don iglu Lapen Greater Volongkom Aji Press Club ahin pensi tami KAC madram lekthi aphan kachuro pajerpon Bangso badminton ke pathu ke chipate ki bipon along kadokawe team 28 atum atim pen badminton ke pathu chipate ponlu Bangso ang pong pen mati jong achiklo ni phai inkoyarni Angdung kiti mate final match along kachipalidun atumati mamen laki BD team lapen angtang team atumsi Ingdeng hini Winter Badminton Tournament 2023 apartment final match mate angdung kiti ponalong alang litu pensi angdung kiti ke pathu chedan ponu bangso angdung kiti ponalong BD team atum ke pathu ke thek che jok championship anong itang kasuri kep lapen trophy chipalong ponlu Lapen angtang team atum sitami runners up anong tangka suri troxy lapen trophy chipalong ponlu. Bangso Ingdeng hini Winter Badminton Tournament 2023 asengkan aparman angdung kiti ponalong aluhi sarpoman apeng pen KAC along Sports and Youth Welfare Chairman Longki Belapen Bukolia Municipal Board Chairman Hemsing Teron Langper KCS Mai Phuke Haitimung Ward Commissioner Raju Terang Social Worker Kesaf Terang Social Workers Gobindo Timung Lapen Langper BJYM Amai Purukasin Rongpi Lapen Pinangan Kichi Kitingatum Chitong Dunpen Bangso Ingdeng hini Winter Badminton Tournament 2023 apartment Karitang Joycing Be Lapen Karitang Anima Intipiatum Amen pen badminton ke pathu ki bipon mesen pen ke pathu pachun ponlong pamilu Volongkom Aji pen sami amnen phangchupi report kido live second winter badminton siang dulu pilih final akhirnya Karlitang Joycing be lapen ke nilipai Karlitang online kita memorial pen kami itu ini tu dah badminton tournament patuh lo masih kini itu siang den dan kadang kami ka award pen jangan biar dum cara pecetu pen pini desen kapatu teklong lo sila bangso badminton kapatu mesen ke teklong ke ningorong teklong masih karbengong sita me anso se kapatu hin sita kacing tu keji fan sita me mas mansi asian akihai diram long sarpen kacik ke japon la bangso hin sita me moda hin ke kacing tu long si bangso ini tu Volongkom Aji long ini tu dak ini badminton tournament ka si keng kamu ada asin nang itu kadang kami rat kami nang itu dia tu kacara pacit tu pen set bangso kapacu kitek long pot ni hin pen nang itu hantam ni putot curu lo la pen ke kiranggia por sita me ansu se la bangso inter badminton tournament ki pathe ni masih ni tu ni sita me mathalo la pen rat kacara pacit tu pen chumji pasal ada sepini sita me itu mendang ni tu pun ning charong pik dak boleh municipal board no chairman Hemsing Teron na kaya pen jenglo ward commissioner Raju Terang la pen kidak KCS nang fair journal presiden kaya ko alam itu na kacara ng itu dun ka pinita dak misen man pengi do ni itu kacara pengi misen kaya labang so khela hin pen slam ni pathu hin pen sa anso se pachithang pon tu ko sining khela